Hey, hey. Neighbor, wetin happen again? Who you wan go kill? Shey you no dey hear news ni? Wetin happen for news? See, as you dey see me so like this, I wan go protect like that. Oga, no be protect, na project. Ah, sorry, protest. That thing wey you call am, na I dey go. See, you like this, you wey no get muscle. Dem go just give you straight bullet, you go die. RIP, ó ti lọ nìyẹn, ọ̀gá. You dey want see wetin you dey see for here. Me, I get sham o. If you wo tó bá lọ wá last, I go give you one time. You dey whine. Ah, Ọlọ́run, oga, you go just die, RIP. I go chop your beans o. Anyhow, anyhow. Hey, come and go ni. Hey, ah, You don't know. Hey, you don't know why it's going on. Pàdé lẹ́sẹ̀ Jésù, chai. Ah, RIP o. Jesus. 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 E don happen, neighbor. Come outside. Neighbor, e don happen, e don happen, come. Neighbor. Come outside, e don happen. Wetin happen? Come see, come see. Come see o, come see. You mean wan go protest? Come see, neighbor. Come see, come see, neighbor, sasile o. Come see o, come see. Oga, wetin happen? Yeah. For my life, I no go protest. I dey took my bath, you come rush me outside. Come see. Ha. Open gate. Oga, open gate na. Neighbor, open gate. Wetin happen? Open it. Wetin? See. Wetin? See, you no see? Ah. Shey that snake wey I don kill since morning. Jesus! Say don die. Green snake, you know. Hey. Neighbor no dey whine me now. Oga, shebi na him be this. Shebi na him be this. Hey! Oga, don kill this one. Chai, see, see person wey wan go protest. Na just ordinary dead snake. Na him pursue am. I no go protest again for my life. Abeg, Nigeria, help us find something to do.